Esimene küsimus, kas tehisaru suretab projektijuhi? Vastus on ei. Nüüd mul on 29 minutit aega, et rääkida teisest kahest teemast. Selleks, et ratsutada, sul on vaja minna hobuse selga järgi proovida. Pohmelli, või täpsemalt Pomelli, on selline uus asi, mida me Eestis veel ei saa katsetada. Kes kasutab VPN-i, see saab juba ligi. Selle kohta öeldakse, et see on kõige alahinnatum tööriist. Selleks on Google'is Notebook LM. Ehk siis tehisaru käed on need, mida meie kasutame selleks, et kasutada neid ajusid. Hakkame tööle. Tere hommikust ka minu poolt. Jah, lugesin ise ka, et peaesinejaks on pandud, siis võtsin endale sellise eesmärgi, et lähima poole tunni jooksul proovin vastata ära 3 küsimusele. 2 nendest on selle konverentsi siis peamised küsimused, ehk siis kas tehisaru suretab projektijuhi. Teine küsimus on, et kas tehisaru teeb projektijuhist superjuhi. Ja 3. küsimus on, et kuidas siis tehisaru lahendusi turunduses kasutada. Ma olen ise seda nii palju teinud, ma toon mõned näited ja annan teile ka mõned asjad, mida te võite paberile või telefoni kirja panna, et hiljem järgi proovida. Nii, esimene küsimus, kas tehisaru suretab projektijuhi? Vastus on ei. Nüüd mul on 29 minutit aega, et rääkida teisest kahest teemast. Need on paraku pikemad, õnneks ma saan aru, et mul vist on natukene rohkem aega ja tegelikult pärast seda meil on ka väikene paneel siin, kus me saame neid küsimusi veel arutada. Ja siis võib loomulikult ka mulle hiljem kirjutada. Ma alustan sellest, et kuna aega on vähe, siis ma endast ei hakkagi pikemalt rääkima, aga ma räägin sellest, et 2 aastat tagasi, kui ma tegin oma esimesi tehisaru ettekandeid, siis ma rääkisin, et tehisaru on tööriist. Ehk siis samamoodi nagu, ma ei tea, haamer, rõmblusmasin, kirves, mulle meeldis tuua näiteks mootorsaag. Sest mootorsaega me saame kõik aru, et saab teha saagida kiiremini kui tavalise saega. Ükskõik millist tööd me mingi tööriistaga teeme, siis tööriista eesmärk on alati teha asja nagu lihtsamaks ja kiiremaks. Kui me teeme asja lihtsamaks ja kiiremaks, siis me oleme efektiivsemad ja tänu sellele me oleme ka produktiivsemad. Mootorsaed tavaliselt ikkagi nõuavad väikest kütust, võime siin tehisaru näitel tuua, et näiteks 20 € kuus, selleks, et paremini see saag töötaks. Tänaseni ma arvan, et see suhtumine ei ole vale ja väga paljusid tehisaru tööriistu me selles mõttes tööriistana ka kasutame. Aga kui projektijuhil on olemas nüüd siis tööriist, ükskõik milline tehisaru tööriist, kas see teeb temast nüüd koheselt superjuhi? No ma pigem ütleks, et ei tee. Et ikkagi oleme aasta ja 10 saanud uusi tööriistu peale, aga me ei ole saanud, see ei tee superjuhiks, kui me sedasi tehisarule ka läheneme. Tehisarule saab, aga tehisarust on räägitud ju, olete kõik ju kuulnud, et see on uus revolutsioon ja nagu uus internet või telefon või sisuliselt elekter lausa, eks ole. Et miks siis sellest tööriistast räägitakse nii palju sellises võtmes, et see on midagi väga suurt ja midagi väga uut. Ja selleks, et seda paremini mõista, see on hästi lihtsast tegelikult võimalik selgitada, siis tegelikult on ju see, et kui me arvuti lahti teeme ja ükskõik mida me selle arvutis, kuhu nupule vajutame, avame meiliprogrammi, et meiliprogrammis, kus me siis kirjutame klaviatuurile midagi, need tähed ilmuvad ekraanile meile, vajutame send nuppu ja siis meil saadetakse laiali. Kõik see, mida me tegime, on ette programmeeritud. Kõik need tegevused, mida, kui sa siia vajutad, tuleb see lahti, on eelnevalt inimese poolt välja mõeldud. Ehk siis sellepärast ongi meil kõigil jäänud mulje või arusaam, et kui me arvutis midagi teeme, siis arvuti teebki täpselt seda, mida me soovime. See on selles mõttes kõik siiamaani on meil selline arusaam täiesti ju olemas. Tehisaru ei ole traditsioonilisel viisil programmeeritud. Tehisarud on üles ehitatud, tehisaru mudelid on üles ehitatud inimmõistuse sarnastele närvivõrkude süsteemile. Mehaanilistele, aga sellegi poolest sarnastele süsteemidele. Ja kui me proovimegi ajust aru saada, isegi Jaan Aru võib öelda, et ta on terve elu aju uurinud, ega ta ka lõpuni ei tea.
Ja ka tehisaru puhul on suhteliselt sama. Kui me võtame oma vestluspartneriks inimese, kui me hakkamegi võtame sellisel kujul, et tehisaru on meil see nagu mehaaniline inimene, siis meil on oluliselt parem aru saada sellest, et ka inimesed eksivad. Ehk siis ka tehisaru eksib. Kui me hästi palju täna räägitakse sellest, et ma nüüd kirjutasin ja küsisin ja see vastus oli vale. Mitte ükski inimene maailmas ei anna teile 100% õigeid vastuseid. Kui me sama suhtumisega läheneme tehisarule, siis me saame sellest arust paremini aru. Samal ajal võib tehisaru anda meile palju paremaid vastuseid, kui me ka ootame. Ma ei tea, sellise klipi tegemiseks andsin ma hästi lühikese selgituse, selgita tehisaru olemust 5 sekundiga. Ma ei öelnud üldse midagi, et mida sa peaksid näitama. Ehk siis tehisarul on ka tehismõtlemisvõime. Arul on aju, ehk siis tehisaru puhul me räägime mudelitest. Neid mudeleid on sadades ja võib-olla öeldakse, et isegi üle 1000 erinevaid mudeleid. Aga selleks, et neid mudeleid kasutada, me peame kasutama käsi ehk tehisaru rakendusi. Tihti need mõlemad asjad lähevad sassi, ütleme, et me kasutame ChatGPT-d, tegelikult me kasutame ChatGPT-d rakendusena, mis kasutab siis ühte tehisaru aju, olgu see kõige rohkem tänasel hetkel 5.0 mudel. Aga me saame sealt valida ka teise mudeli. Ja kui me vaatame neid rakendusi natukene laiemalt, ehk siis tehisaru käed on need, mida meie kasutame selleks, et kasutada neid ajusid. See on üks selline suhteliselt lihtne selgitus. Nüüd, kui me selles võtmes hakkame tehisaru lahendustele lähenema, just selle küsimuse, kas projektijuhist võib saada superjuht, siis mul tuli meelde üks aeg, mis on nüüd 17 aastat tagasi, aga ma arvan, et sarnaseid olukordi on ka teil olnud. 17 aastat tagasi Peep Laja, kes on tuntud siis internetiturunduse koolitaja, siis tema tegi sellise suure veebikoolituse ja pärast seda ta tegi nagu personaalseid koolitusi ka. Mina olen üks nendest, kes siis selle personaalse 10 000 kroonise koolituse temalt ostis ja see tähendas tehniliselt seda, et mul oli vaja teha veebileht ja me koos arutasime, kuidas me seda veebilehte teeme. Peep Laja ise ei teinud mulle ühtegi koodi ega mingit asja ei teinud. Ma arutasime lihtsalt seda ja ma sain palju targemaks, ma olin väga rahul, ma olin üks paremaid investeeringuid, mis ma oma elus üldse olen teinud. Aga ma tegin ise selle veebilehe valmis. Mul lihtsalt oli vestluspartner, mõttekaaslane, võib-olla öeldagi mentor, kellel kõikide mõtetega ma loomulikult nõus ei olnud. Aga ma sain väga head infot. Ja nüüd, kui me läheme selle juurde, et meil on võimalik täna siis selliseid Peep Lajasi, Peepe saada rohkem, saada mõnikord täitsa tasuta, aga teinekord 20 euro eest kuus on ju, siis, ja seda väga erinevates valdkondades, siis proovides vastata, et mis see siis, kas siis projektijuhist võib saada superjuht. No siin on juba pigem nii ja naa, on ju, et pigem isegi võib. Aga see tähendab seda, et meil on olemas ka sellised mingisugused baasteadmised, et meil on ütleme nii, et turundaja saab paremaks turundajaks, jurist saab paremaks juristiks, kui ta AI lahendusi kasutab. Teise valdkonda üleminek on tänapäeval palju lihtsam, kokk-kondiiter näide, aga kindlasti on eelised nendel, kellel on siis oma valdkonna teadmised. Minust, kuigi ma natuke juurat ülikoolist ka sain, et siis minust kindlasti mingit väga head juristi ei saa, ükskõik kui palju ma tehisaru kasutan. Tänasel päeval, nagu oled võib-olla kuulnud ka juba, on hästi paljud on juristiks saanud ja esitanud kohtule siis ChatGPT lahendusi, mis on kuskilt õhust välja mõeldud ja õnne see neile ka toonud tihti ei ole, aga juuras on ka tegelikult tehisaru lahendused on väga palju levinud ja mul isegi üks hea tuttav neid just konkreetselt selles valdkonnas tutvustab. Et kui mul on kaks erinevat inimest erinevate teadmistega, siis mõlemad, kui nad kasutavad tehisaru, arenevad omas valdkonnas edasi.
kui ei kasuta, jäävad sellele tasemele ja võivad oodata seda, kui keegi tuleb ja siis õpib valdkonda lihtsalt kiiremini. Ma siin hiljuti osalesin ühe raamatu esitlusel ja siis mul tuli meelde, et minu esimene raamat, mis ma ülikoolis sain, oli siis füüsika üldkursus, võib-olla siin keegi veel saanud seda, mis oli siis 98. aastal ülikooli TTÜ-sse läksin, siis ma vaatasin seda raamatusse, see raamat oli kirjutatud 2 aastat enne seda, kui ma sündisin. Sinnamaani oli. Võib-olla see on tänase päevani on füüsika raamat, see on nagu üks põhialuseid. Aga täna selline õppimine on väga, see aeg on nagu möödas, võib-olla füüsikas veel ei ole, aga kõikides väga paljudes muudes alades on see õppimise võimalused väga suuresti muutunud ja selline traditsioonilises õppeküsimusi saab kindlasti lahendada ka teistmoodi. Nüüd, mis on need 2 peamist põhjust, miks üldse keegi tehisaru juurde jõuab? Ja mina arvan, et ongi 2 põhjust. On ju. Et kõige parem, kõige levinum põhjus on tõenäoliselt mingi selline väike eduelamus. Me võtsime, meil on mingi tööülesanne vaja teha, proovisime seda mingisuguse lahendusega teha ja me saimegi seda tehtud kuidagi kiiremini. Avastasime, tehtud, väga lahe, mul on nüüd mingi tööriist, millega ma saan asjad kiiremini ära tehtud. Teine võimalus, seesama wow-efekt võib ka sinna juurde käia, aga teine võimalus on lihtsalt selline, minul oli selline asi 3 midagi aastat tagasi, kui ma selle ka, tegelikult ChatGPT tuli alles välja 3 aastat tagasi või 30. novembril, nii et ChatGPT ei ole veel 3 aastane. Aga ma olin ka esimeste seast, kes seda katsetas ja ma sain aru, et see on jama, ehk siis midagi kasulikku sealt ei tule. Ja ma arvasin, et tuleb kunagi selline 5 aasta pärast tuleb selline videolahendus, et ma kirjutan mingi mõtte ja siis teeb video ja siis see oli 6 aja pärast olemas. Ja ma vaatasin, et vau, nii kiiresti. Ja siis see tekitas minust selle efekti, et nüüd hakka seda uurima, nüüd hakka seda õppima, seda teemat. Et ma loodan teile ka vähemalt ühe vau tekitada, mis on siis, saate kas või pärast järgi proovida, aga ma loodan, et teil on ka mingisugune eduelamus tekkinud, sest väga tihti, kui ka minul enda tuttavatest, kes on, mul kolleeg eile proovib, kuule, ma tahan sellest tabelist kuidagi aru saada ja see tabel oli väga halval kujul, ta ütles, tehisaru ei saa sellest midagi aru, teen ise käsitsi. Järelikult tal ei ole mõtet proovida. Et on palju selliseid katseid, mis me väga kiiresti nagu loobume. Et lähme vaust edasi selleni, et kuidas siis selle efektini või kuidas üldse jõuda. Tehisaru õppimine, ma mõtlesin ise, et on nagu selline hea näide on nagu jalgrattasõit, jalgrattaga kuidas me õpime sõitma, aga kuna mu perekonna nimi on Kimmel, siis ma mõtlesin, et kuidas ratsutama õppida on nagu natukene parem näide. Selleks, et ratsutada, sul on vaja minna hobuse selga järgi proovida. On väga tore, kui keegi natuke ütleb selle hobuse kohta midagi või et siit mine sinna peale või siit hoia kinni või siis tee jalgadega niimoodi, et siis tal natukene nagu liigub. Aga reaalsuses me ei õpi hobusega, rattaga ega hobusega sõitma, ratsutama, kui me seda järgi ei proovi. Ja see on võib-olla see number 1 tänasest siit midagi meelde jätta, et selliste katsetamiste läbi, ka mina, kui sel hetkel, kui ma mingisugune vau-efekt tekkis, ma hakkasin katsetama 100 erinevaid. Ma olen tänaseks üle 500 erineva lahenduse järgi proovinud. Ma olen aru saanud, mõni asi töötab, mõni asi töötab, aga mul ei ole seda vaja. Näiteks oli mul selline tööriist, mis võtame selle video ja siis käisin ringi ja siis ma sain suhteliselt ühe klikiga muuta ennast tulnukaks. Täpselt samamoodi räägin, täpselt samamoodi kõik käed käivad ja põhimõtteliselt ilma ühe video teadmisega ma saaksin ennast muuta kellekski teiseks siin lava peal. Sellel lahendusel oli ka mingi hind, on ju, tegin ära, töötas väga hästi, unustasin ära ja siis 3 kuud või 4 kuud hiljem avastasin, et mul ikka läheb see subscription läheb siis kontolt maha. Aga just rääkideski sellest, et kui me täna räägime enamus, läheme uksest välja või küsime oma sõpradest ka, siis kas sa AI-d oled kasutanud? Jah, ma olen kasutanud ChatGPT. Oled sa veel midagi kasutanud? Ma väidan, et üle poolte inimestest ütleb, et ei. Eks.
There's an AI for that on selline leht, kus on üle 40 000 erineva tööriista. Tõenäoliselt on pooled neist juba ära kustunud sellest maailmast. Aga jah, põhiline teema on ikkagi see, et me saaksime aru, et neid on mitu. Keelemudeleid on mitu ja ChatGPT, kuigi on täna hetkel turuliider, 87% peaks neil umbes olema viimasel ajal tänu Google'ile natuke kukkunud, siis ma ei räägigi ChatGPTist. Ma toon teile paar sellist tööriista, mida te võiksite kuskile kirja panna ja pärast kasutada. Ja esimene on selline, mis on tänasel päeval, mille kohta öeldakse, et see on kõige alahinnatum tööriist. Selleks on Google'is Notebook LM. Ja Notebook LM on siis selline, aadress ongi notebookLM.google, selline koht, mida kindlasti mõned on teist juba katsetanud. Ta sai populaarseks sellega, et ta just, kas siin oli aasta pluss tagasi, kui sa panid sinna mingisuguse teksti või veebilingi, siis sa ühe klikiga said teha sellest podcasti. See oli selline uus lahendus ja kõik rääkisid tänu sellest, kui põnev, ja suures plaanis paljudel ta sinna kohta ka jäi. Oligi see peamine katsetus oli see, et ma panen siia mingisuguse sisendinfo ja siis ma vajutan ja kuulan seda podcasti. See oli ainult, paraku see on üks paljudest funktsioonidest, mis selles Notebook LM-is on. Selle peamine eelis teiste AI lahenduste ees. Kui me küsime ChatGPT-lt, siis ta võib mingile teemale, kuidas nimeta 5 olulisemat tegevust, kuidas projektijuht, tegevust asja, plaani, kuidas projektijuht võiks õppida tehisaru. Sest ChatGPT viskab meile mingisugused asjad ette. Me ei tea, võib-olla on mingid asjad neist kuskilt nagu luuletatud. Aga Notebook LM on koht, mis võtab aluseks sinu poolt sisse antud allikad. Ja neid allikaid ühes märkmikus, märkmike võib olla 50 tasuta versioonis, mida on piisavalt palju, sa võid need ära kustutada. Ühes märkmikus võib olla ka 50. Ja üks hästi huvitav, lihtne viis, kuidas siis sellist ükskõik millisest teemast kiiresti ülevaade saada, on kasutada siis võtamegi ChatGPT või veel parem on näiteks Perplexity, kes pole kasutanud Perplexity, ja uurida välja mingi selle sama valdkonna teema X kohta 50 põhjalikku artiklit. Üldiselt need artiklid võiksid, jäävad inglise keelde, ma ei tea, võib-olla mõnest teemast on eesti keeles, nii et inglise keeles tasub seda küsida. Ja ainult nende artiklite URL-id. Ja tuleks ka märkida, et need artiklid ei tohiks olla kuskil maksumüüri taga. Sest siis seda infot ei tule. Nüüd teil on 50 seda artiklit, lihtsalt kopeerite sellesse Notebook LM-i kõik need nagu allikatena sisse. Läheb mõni hetk ja teil on kogu sellest asjast ülevaade. Ja kõik küsimused, kõik arutelu, mida te siis saate sellega teha, põhinevad nende allikate põhjal. Igale vastusele on konkreetne viide. See on sellepärast, et, ja siit sa võid võtta selle lause. Ja loomulikult sa võid teha selle podcasti ka paari klikiga ja nüüd on podcasti variandid, podcast on nüüd juba ka suhteliselt heas eesti keeles, väike aktsent on juures, aga podcastis on nüüd ka 4 erinevat versiooni, sa saad teha ka sellise väitluspodcasti, kus on, podcast tähendas seal seda, et sul on 2 osalejat ja siis nad räägivad oma vahel ja kus juures sedasi, et nad isegi segavad üksteisele vahel, et see tundub hästi loomulikuna. Aga sa võid teha nüüd ka väitluspodcasti, mis tähendab, et sa saad eesti keeles 2 inimest nende artiklite põhjal omavahel vaidlema panna. Ja need ei pea olema ainult artiklid või PDF-dokumendid, saavad olla ka pikemad sisukad YouTube'i videod ja isegi helifailid. Ja helifail on selles mõttes huvitav, et näiteks kui ma siia sõitsin, ega ma tegelikult pool teed rääkisin iseendaga. Rääkisin neid mõtteid, mis me siin võib-olla täna ka praegu siin lava pealt räägin. Ja kui sa seda salvestad, siis sul tekib ka helifail. Ja põhimõtteliselt sa võid selle sama helifaili sinna ka üles laadida. Ja siis sa võid arutada oma mõtteid endaga. Öelda, et millise koostöö struktuur ja sedasi seda ära kasutada. Ja selles ongi, ma ütlen, et üks selline, teil on 10 erinevaid võimalusi, et Notebook LM on kindlasti üks asi, mida võiksite uurida. Aga rääkides just turundusest, siis turundus tähendab hästi palju ikkagi mingist sellist visuaali ka, mingi pildi loomist.
Google'il tuli just välja tänasel hetkel, ma võin öelda, et see on maailma parim, aga nädala 2-3 kuu pärast võib-olla on juba uued lahendused paremad, aga Google tuli välja pildimudeli ajuga, mille nimi on NanoBanana. Ja selle NanoBananat saab kasutada läbi erinevate siis nende käte, nagu ma rääkisin. On aistudio.google.com, on mitmetes pildi sellistes suurtemas rakendutes, kus see on üks mudel, mida saab kasutada. Ja on ka siis Google selles laboratooriumis. Google on teinud sellise koha nagu Google Labs. Google Labsis on mitmed sellised tööriistad, millest osasi saame me siin Euroopas kasutada, osasi veel ei saa. Aga me saame kasutada sellist asja nagu Google Whisk. Ja Google Whisk on koht, kus me saame siis pildist teha pildi niimoodi, et me sisuliselt isegi ei kirjuta midagi. Ja see on selles mõttes on hea lahendus, et kui me laeme üles siit pildi, siis me lisame tseeni ja siis me lisame stiili. Näiteks võtan pildi endast, võtan pildi mererannast ja võtan stiiliks kartuun, on ju 3 pilti, siis tekibki selline pilt, kus minust on selline joonistus kuskil mererannas. Aga selle NanoBananaga saab igasugust lahedaid asju teha. Mul oli hiljuti vaja endast sellist täispikkuses pilti. Mul on hästi palju pilt tehtud, aga enamus on kõik siit või kuskilt kaugelt või niimoodi. Aga ma vaatasin, mul suvel käisin ühes advokaadibüroo sünnipäeval ja seal tehti minust selline ilus pilt täispikkuses, tuttav fotograaf tegi. Paraku olin ma selle pildil koos oma abikaasaga. Ja väikene džinniklaas oli ka käes. Suve õhtu, mõnus. Laadisin pildi üles, ütlesin eemalda naine. Naine läinud, on ju. Džinniklaas paistis siuke veena, saab ka kasutada, aga põhimõtteliselt ma sain džinniklaasi ka endast käest. Nii et mul oli täispikkuses pilt ja kui ma näitasin sellel nädalal käisin ühes turundusagentuuris rääkimas ka nendest erinevatest töödest, siis isegi turundusagentuuris üks kujundaja mõtles, et vaatas seda pilti, seal koha peal tegin selle. Ja siis ta oli ka üllatunud, et põhimõtteliselt sisuliselt nagu, eks ole, Photoshop nagu mõne hetkega. Eks. Et Google Whisk on kindlasti nagu, Google Whisk on lihtne lahendus, aga me räägime selle lahenduse taga, kui me teeme pildi, siis me ei tee Google Whiskiga seda pilti, me peame teadma, mis see mudel siin taga on. Et see on samamoodi nagu näiteks öelda, et Usain Bolt tuli, eks ole, sai olümpiakulla. Milles? Kergejõustikus. Täpsemalt, jooksus. Täpsemalt, eks. Et kui ma tegin pildi AI-ga, täna vaatad meediat, eks ole, see pilt on tehtud tehisintellektiga. Siis täpsemalt, eks ole, me võime mingitest visuaalidest natuke aru saada, et kas see oli see ChatGPT, see pilt, mis on kõige levinum. Aga tegelikult need pildimudeleid on just kõige rohkem, eks ole. Google Labs. Järgmine asi, selles Google Labsis, kui te pildi teete, siis saate vajutada seal ka nupule, et animeeri, ehk siis pane pilt liikuma. Aga järgmine asi, mis ongi võib-olla see nii-öelda asi, mida kui te järgi proovite, siis väikese vau-efekti võiksite saada, pange kirja endale Google Flow. Põhimõtteliselt, kui sellele lingil lähete, siis te jõuate kohta, kus teil, kui te enne pole käinud, näiteks kirja panevad, need pole enne käinud, siis teil on seal üks selline 100 tasuta krediiti. 100 tasuta krediidist te saate teha 5 videot hetkel ühe parima videomudeliga, milleks on siis Google VO3.1 Fast. Sellega siis, ja seal saab mitu viisi, et kas te kirjutate, et millest video võiks olla, aga üks parimaid lahendusi on see, et kui teil on juba pilt olemas, et pange see pilt nagu liikuma. Ma olen siin juba, vaatasin ise ka, et ma olen piisavalt vanaks saanud, et ma siin eelmine nädal käisin prillidoosis ja siis ma panin seal Reet Linna vanaisa, kes oli viiulimängija, panin ta viiulit mängima ja siis Reet oli ka siuke asi. Aga proovige ise ka järgi, võtke kas endast pilt või mingi vanem pilt või ükskõik milline olukord ja otsige üles see koht Google Flow ja te saate seal teha sellise 5 tasuta klippi. Aga see kui te maksta ei taha, siis loomulikult võib teha uue Google'i konto. Et selle saate järgmised 5 klippi teha, aga ta läheb piisavalt tülikaks. Ja kui ei tule esimesel korra klipp välja, siis lihtsalt nagu proovige aru saada, et see mõelda nagu inimese peale võib-olla saanud aru, võib-olla midagi läks tuksi. Järgmine katse. Mul on väga paljude AI videolahendustega on sedasi, et alles mingi 10. asi tuleb välja. Ja siin on üks hea näide, et ma rääkisin eelmisel nädalal oli üks AI
koosolek, kus igasugused huvilised käivad ja siis ma ühe väga hea videoinimesega, kes siis ühes agentuuris töötab, ta rääkis, et tal oli vaja panna ühel pildil inimese jalg istuval põlvest niimoodi liikuma ühes reklaamis. Ta katsetas kõik mudelid läbi, 100 prompti kirjutas, et saada see jalg liikuma. Ja ei saanud. Ja lõpuks videos saab ikka teha kaader haavel, on ju, efektidena selle jala pagana liikuma saada, aga see on päris nagu jama töö, on ju. Tegi ära, paar päeva läks mööda, see oli juhtus paar kuud tagasi, ja siis tuli see VO3 välja ja see tegi esimese katsega ära. Et see selgitab natuke seda arengut, et see asi, mis täna võib-olla ei ole võimalik, homme juba on ju. Mina ei ka seda, aga neid videomudelid on, ma ei saa öelda, et see on parim, see sõltub nii pildi kui videomudelitest, sõltub see, et mis on see meie ootus, on ju. Et mida me saada soovime. Ja aga ma seda üks praktiline näide, et siin Tallinna maratoni korraldajatega oli idee, et mis oleks, kui me paneksime vana Toomasele, mitte siis, üks vana Toomas on korraldaja ka, ja mitte selle liköörimudeli, vaid sellele Raekoja platsis, paneks sellele maratoni särgi selga ja medali kaela, eks ole. Ma ei tea, küsis, et kuidas drooniga Mati lendaks drooniga sinna, aga see on ju teada, et see nagu lihtne ei ole ja väga hästi see ei pruugi õnnestuda, aga tehisaruga äkki prooviks selle järgi. Me ei jäänud selle tulemusega rahul, aga ja kuna seda pole kuskil näidatud ka, siis midagi me ikkagi saime. Et me saime nagu selle sinna siis üles pandud. Ja siis ma proovisime ka väikest klippi teha sellest, väikest timelapsi, aga kokkuvõttes ma arvan, et järgmine aasta saab juba paremini, realistlikumalt, aga ka suhteliselt nagu väga halb ei jäänudki. Et see oli ka umbes 17. katse, nii et erinevate mudelitega. Nii, turundusest edasi. Google Pohmelli, või täpsemalt Pomelli, on selline uus asi, mida me Eestis veel ei saa katsetada, kes kasutab VPN-i, see saab juba ligi, aga ta on ka nagu esimeste sammude seas. Aga põhimõtteliselt on nüüd niimoodi, et ma võtan mida need turundusagentuurid väga tihti teevad, et nad teevad ja teavad. Nad teavad, mis on teie stiil, milline on teie selline brandbook, millised fonte te kasutate, värve. See on nüüd koht, kuhu siis, mida Google siis oma labsis või mis on siis laboratooriumis katsetab. Ja võimalus on siin panna lihtsalt enda see koduleht ja ta loeb välja sellest kodulehest sinu sellise nii-öelda stiilis brandbooki. Ja nüüd on sul hästi lihtne võimalus endal nüüd teha siis sotsiaalmeedia reklaame, lisades siis enda poolt valitud info, et jalgpalliklubi on ju, siin on meil veebileht, nüüd tee mulle siit reklaam selline, et tule homme tasuta mängule ja suhteliselt kiiresti ja sul on kohe nagu põhjad olemas. Piltidest olen ma oma erinevatel koolitustel, kui ma käinud, siis ma nendest on nagu kõige rohkem rääkinud. Kuidas siis ikkagi tehisaru abil ja millega ikkagi pilte teha. Ja käin EBS-is, teen ka väikest loenguseeriat. Ja paraku on sedasi, et kui sa kuskil sedasi koolitustel või praktikas nagu rääkimas käid, siis sa pead ikkagi rääkima sellest, et kuidas ma saan tasuta proovida asja, et kuidas ma selle pildi ikkagi tasuta saan teha. Ja siis ma olen toonud seal näiteid sellistest lahendustest, mis siis pakuvad väikest sellist krediiti ka, et näiteks ideogramm on koht, kus sa sisse logides saad siis iga päev vist 8 või 10 pilti teha. Leonardo AI seal on 150 krediit, oleneb millist mudelit kasutad, siis saad ka iga päev seal natukene mingisugused pildid teha. Siis saab krediit otsa, siis pead jälle kas ootama, et uusi pilte teha. Aga, ja siis on FreePic on ka üks koht, siin saad ka mõned pildid tasuta teha, ühe või seal oli 3 mudelit, millega sa saad siis proovida, aga need on pigem niisugused kehvemad mudelid. Nüüd, mis ma olen leidnud, on see, et me tegelikult mõnda asja teeb üks asi paremini ja mõnda asja teeb teine mudel paremini. Kuidas me saame seda kuskilt proovida sedasi, et meil ei ole mingisugust 10 lehte lahti ja hakata kuidagi siit otsima, teisest kohast otsima, siis selliseid FreePic sarnaseid lahendusi on juba ka 10. Ma ei väida, et see oleks kõige parem, aga see on suhteliselt okei hinnaga ja siin on siis võimalus, et teha nii pilte kui videot ja
väga mitmes, seal on kümneid erinevaid lahendusi, mis arenevad ka, et sa teed omal sellise süsteemi, siin on pilt, pane need kokku, võta see stiil. Aga võimalik on ka pilte erinevate mudelitega luua ja see on nüüd see koht, mis mulle nagu selles mõttes meeldib, et kui ma lähen, mul on mingisugune prompt, mul on mingisugune mõte, soov, mul on vaja sellist pilti, siis sisestan siia ja valin erinevad, lasen ühe pildi, lasen teise mudeliga, lasen kolmandaga ja siis mul on võimalik ka rohkem kui 10 mudeliga need samad pildid panna liikuma, ehk teha väikesed nagu klipid. Mõni klipp tahab saada, et sul on alguspilt, võimalik on panna ka lõpp-pilt, teha selline loop-efekt. Ja sellel lahendusel selline kuumakse on 8 eurot. Väga paljud inimesed ei taha kunagi, mina ei maksa kunagi mingisuguse tehisaru eest. See on nagu mul on see nagu see, et mul tuleb meelde, et mingisugune 95 aasta oli, kõigil oli ju see CD-plaat koos Windowsiga käis nagu ringi, on ju. Kogu suguvõsa oli see sama selle piraadi peal, on ju. Et mingid asjad siiski nagu maksavad ja maksavad ka ressursid. Et ma soovitan 8 eurot, see on korralik mõnus lõuna, keskpärane lõuna. Ja saad 6 aega kasutada. Veidi piiratud on, aga sealt saab pildi ette. Et kui tehagi koolitus, kui näidata, et siit saad tasuta, siis ei pruugi need tulemused olla sellised, mis meil seda wow-efekti tekitaks ja millest meil väga palju võib-olla ka kasu ei ole. Nii et sellest, mida ma siin täna räägin, ega teil suht palju meelde ei jää. Ja võib-olla sellest natuke midagi näitasin, väite kirja, et sellest jäi natuke rohkem meelde. Aga põhisoovitus siit ikkagi on see, et midagi isegi ise proovida. Et proovisid mingit asja ära, sul jääb see asi paremini meelde. Mis on üldse need AI koolituste koolitajad, mida nad teevad? Nad räägivad seda, kuidas nad ise kasutasid. Jagavad seda kogemust, mina proovisin seda, nüüd ma räägin sulle, kuidas ma seda asja nagu tegin. See on nagu see oma õppe, oma kogemuste jagamine, eks. Ja mida see pilt veel ütleb või see vana tuntud lause on see, et kõige rohkem me õpime tegelikult sellest, mida me ise õpetame. Ja õpetamine ei ole asi, mida teevad õpetajad, vaid õpetamine on asi, mida me saame ise ka teha. Näiteks te proovite mingisuguse lahenduse järgi, tekite selle Google Flow'ga väikse klipi, näitate seda kolleegile ja siis selgitate talle ka, näed, lähed sinna, teed sedasi, paned selle sinna. Mitte sellepärast, et kolleeg oluliselt targemaks saaks, vaid sellepärast, et sul jääb ise sedasi paremini asjad meelde. Ja see on väga hea viis, kuidas erinevaid lahendusi siis õppida. Nendest tööriista asjadest võime rääkida siin paneelis edasi, aga ma mõned asjad käiks veel üle, et sellise tehisaru laine teemast või tegelikult on meie kogu, et mul on see natuke, nüüd on palju asjalikum see kogu mu ettekanne, mul on üks graafik ka. Kogu inimkonna areng, tehnoloogia areng on toimunud selliste lainetena. Lained on olnud nagu piisavalt aeglased, mis tähendab, et me oleme harjunud ära nende asjadega, me oleme harjunud ära iga aasta saama uue telefoni, millel on natuke parem kaamera ja natuke rohkem mälu ja võib-olla natuke halvem, eks ole, aku. Sest Nokia pidas kunagi väga kaua vastu, mõni Nokia on siiamaani laetud. Aga nüüd oleme tegelikult küll sellises kohas, kus meil mitte ainult ei ole AI, vaid on erinevad lahendused, mis tulevad meile, just ongi see kiirus, et meil tuleb see, ega lained, mis on aeglased, ei ole ohtlikud, lained, mis on kiired, jõuavad kaldale, need on tavaliselt ka kõrgemad. Ja ennustatakse, et me oleme kuskil sellises olukorras veel, kus see laine hakkab väga kiirelt tõusma. Ja siin ongi minu jaoks on nagu, kui siin küsiti siin eelmine esineja, et mida sa küsiksid enda käest, on ju. Siis mina küsiks, et millele ei oska vastata. Mina küsiks seda, et aga mis on poole aasta pärast? Mitte keegi täna tehisaru maailmas ei tea, mis on aasta pärast. Kõige suuremad mõtlejad ei suuda isegi välja mõelda. Need, kes kogu seda asja ehitavad, ei tea, mis seisus me oleme aasta pärast. Sellised ennustused on päris nagu huvitavad ja põnevad. Tartu Ülikool tegi 2 aastat tagasi tehisaru teemalise konverentsi, see oli siis Tartus, aga oli ka veebiülekanne, tervitame teid vaatajad sealt. Võib-olla Jaan Aru isegi, või see Jaan Tallinn vaatab. Jaan Tallinn ütles 2 aastat tagasi, et kui me tehisarule pidurit ei tõmba, siis me 2 aasta pärast oleme kõik surnud.
selline positiivne üks pooletunnine ettekanne sisuliselt oli selline. Kui Ott Pärna küsis, et aga et äkki räägime, et kas tehisaru teeb meid kuidagi nagu, äkki teeb kuidagi võrdsemaks või teeb ebavõrdsemaks, siis Jaan ütles, et kui me surnud oleme, siis me oleme kõik võrdselt surnud. Et 2 aastat ja vist nädal aega on läbi, et õnneks me veel võrdselt surnud ei ole. Aga see tähendab ka seda, et nagu selline ennustamine on selline asi selles maailmas, mida me oleme harjunud, et me suudame ennustada. Me suudame ennustada, et järgmise aasta sügisel septembris tuleb iPhone 19 Pro Max välja. GoPro kaamerast tuleb uus, DJI droon tuleb uus, number 6. Aga me seda ei tea, kus kohas me selle lahendusega oleme. Mina ei tea näiteks, ma ei oska ennustada, kas poole aasta pärast ma suudan need klipid kokku panna. Näiteks, et kui täna tahad teha natukene pikemat videot, kui seal ütleme selline 10, mõned väidavad, et saab 30 sekki teha, aga erinevad need asjad kokku panna, siis täna on nii, et teed klipi, võtad klipi viimase kaadri, siis teed sellest uue klipi ja niimoodi nagu ehitad nagu seda asja pikemaks. Aga seda saab juba täiesti automatiseerida, nii et tehisaru nagu lahendaks need kõik asjad nagu järjest ära. Eile just klippidest rääkides, eile Rakveres tuleb selle kuu lõpus tuleb üks konverents, ettevõtluskonverents, kus antakse siis auhindu kõigile seal ja kuulutatakse nominante välja ja siis laureaate. Ja siis selle konverentsi päevajuht on siis Karl-Robert Saaremäe. Karl-Robert Saaremäega meil tegime sellist projekti, kuna seal korraldajate huvi oli, et tekitada sinna mingisugust midagi tehisarulikku. Ja üks selline tehisarulik lahendus oli see, et ma tegin temast telefoniga pildi ja siis ma panin ta 13 erinevasse keskkonda vastavalt nendele kategooriatele, kas oli ettevõtlus või vabaühendused ja siis turism, mõisaärraks. Suhteliselt lühikese vaevaga ma panin tal 13 erinevasse keskkonda ja kuna mul oli temast 2-minutiline klipp, siis tema häälega niimoodi, et ma ütlen, et teie aru ei saaks, kuna ma sain eile klipid valmis ja see presentatsiooni saatsin varem, siis ma praegu seda näidata ei saa. Võib-olla ei ole ka viisakas, kuna neid näidatakse alles seal Rakveres siis 28. novembril. Aga kui ma teile õpetaks seda umbes 15 minutit õpetaks, 15 minutit prooviksite, siis te kõik oksaksite ükskõik kellest, ükskõik sama asja teha. Et see on hästi kiiresti nagu õpetanud. Natuke on seal aru saada, et ta räägib sellise väga suure emotsiooniga, aga see ka lähiajal on siin, poole aasta pärast on see täiesti, usun, et oluliselt neutraalsem. Küsimus eelmises voorus oli siin, et kuidas need tööintervjuude asjad on ka, et need saadetakse palju avaldusi ja siis inimesed AI-ga on saadetud avaldused. Minul üks sõber tegi eelmisel aastal töövestluse. Töövestluse ta tegi niimoodi, et ta võttis 100 kandidaati, tal tuli umbes kokku ühele kohale ja ta lasi AI-ga välja valida 10. Ja siis ta lasi nendele 10 kandidaadile teha AI-ga personaalsed küsimused vastavalt nende saadetud nagu CV-le. Ja kui 10 kandidaati käis tal vestlemas, siis nad vestlesid selle telefoniga, kus oli selle ChatGPT voice mode, mis oli ette valmistanud selle kandidaadi küsimusteks ja mis reageeris nendele küsimustele vastustele jooksvalt. Ta lihtsalt ei küsinud ja siis vastas niimoodi järjest, vaid vastavalt sellele, kuidas siis see kandidaat nagu vastas töövestlusel, arendas vestlust edasi. Ja siis tema istus seal kõrval lihtsalt nagu, see on lihtsalt AI-ga tehtud, aga sarnane olukord oli. Ja kõikidest kandidaatidest, ma arvan, et see inimene, kes sinna tööle võeti, oli ka võib-olla Eestis esimene. Aga ta ei ole kindlasti viimane. Et me ei pea siin, ma arvan, et siin ka personali tegelased võiksid natuke mõelda. Aga mõelda mitte nagu selles osas, et nüüd mul kaob töö ära, vaid see töö kuidagi nagu muutub. Et hästi paljud on siin ka, näiteks sama Nano pildipudelist räägitakse, et see nüüd tapab Photoshopi. Teate, mis Adobe tegi või? Adobe Photoshopi programm. Pani selle sama Nano pani enda sinna Photoshopi programmi sisse, see on üks mudel. Et tulebki nagu sedasi kohanduda, et mitte ma ei arva, et nüüd mul tekib mingisugune ärevus, et ma nüüd mul võetakse töö ära, vaid see tulebki läheneda selliselt, et kuidas ma saan sellest kuidas ma saan areneda sellest. Üks teine huvitav näide, mida võite proovida, sellest midagi lihtsalt mõtteharjutusena, et on tavus.io. On lükka leht, kus te vajutate nupule, saate Charlie'ga natuke juttu rääkida. Charlie eesti keelt väga hästi ei räägi, võib-olla nüüd räägib paremini, aga ta räägib sinuga. Ja selles ei ole midagi erilist, aga ta mitte ainult ei räägi, vaid ta näeb ka sind. Et kui me kujutame näiteks ette, et meil on
Need, me teame, kõigis kaubanduskeskustes on need müügimehed, eks ole, seal, siin ja seal. Siis tegelikult need müügimehed võivad olla täna ka suures plaanis ekraanid, kuhu sa võid sisuliselt ennast nagu kloonida ja tervitada, et sul on ilus oranž jope. Meil siin Sportlandis on just oranžid kotid, spordikotid, sobivad selle jopega. Ja sa võid ära ehmatada sellepärast, et kus see paganama ekraan teab, mis värvi jope sul seljas on. Aga teab. Mina tegin niisuguse testi ja vend ütles, et kuule, mul on seal magamistoa seinal on tegelikult, siin all on mul üks ilus maakaart seina peal. Ja siis ma ütlesin, et ja siis ma peast käis korra kiiks läbi, et mis asja, et ma vestlen arvutiga ja see teab, et mul on magamistoa seinal on maakaart. Jällegi turunduses tõenäoliselt lähimatel aastatel selliseid lahendusi, kus pilt näeb meid, on asi, millega me peame tõenäoliselt ära harjuma. Töökohtadest on räägitud, aga see oli üks huvitav näide eelmise aasta kevadest, kui see OpenAI tuli oma Sora mudeliga välja, millest ta näitas ainult lihtsalt neid näidiseid, katsetada sai seda kunagi hiljem, siis üks USA magnaat, Tyler Perry, otsustas, et tema ei ehita filmistuudiot. Filmistuudio maksumus oli $800 miljonit, ta otsustas, siin kopp maasse ei lähe, siis ta nägi neid klippe ja ta sai aru, et tehisaru lahendused arenevad nii kiiresti. Ja seega esimesed Eesti Filmiinstituut, ma lihtsalt panen siia kõrvale, et on selline 13 miljonit heal juhul. Et 800 miljonit, pärnakad peaksid teadma ka, kuhu see ämmapäts selle 800 miljonit kaotas, aga see ei ole väike raha. Aga see väike raha jäi saamata siis ehitajatel, eks. Et see mõju on ka üle valdkonnad. Ja siit lõpetus veidi selliste humoorikamate mõtetega või tähendab, et kui meil 100 aastat tagasi oli meil väga palju huvitavaid selliseid töökohti, mida me täna ei mõtleks, et sellised oleksid olemas või nagu vajalikud enam. Et töökohad on nagu muutumus ja me peame arvestama, et need töökohad muutuvad täna nagu kiiremini. Aga aastasadu olid selline väga konkreetne amet, oli nagu mehed, kes hobuse sõnnikud korjasid aamatel. Ei olnud autosid veel, olid tulemas ja õige pea siis nagu see aeg, mida rohkem tuli autosi, on ju, seda rohkem seda sõnnikut sealt tänavatelt ära koristati. Ja viimasena ma siis tahakski, et sellest sõnnikust edasi minna tualetti. Ehk siis eelmisel nädalal tuli välja selline asi, et kus AI läheb, on ju. Et me teame, kõik, olete vist kuulnud ka, et juba AI on meil külmkapis, on ju, et suudab vaadata, mis meil külmkapis on ja siis aru saada, et mida sa peaksid ostma ja siis on AI on meil voodis, padjas ja nüüd on tualetis. Ja ma mõtlesin, see on nii nagu, mis asja sa tualetis saab see AI teha. Ja miks ei saa? Paned poti peale, poti kõrvale niisuguse lahenduse, millel on ka siis loomulikult sõrmejärve tuvastus, et sina just sinna poti peale seda asja tegema läksid. Ja see saab aru sinu nendest, mis sinu sees enam vaja ei ole, on ju, suudab neid erinevate sensoritega hinnata ja sealt välja lugeda üht-teist, mida tegelikult on täiesti teaduslikult võimalik öelda. Ta ei ütle sulle, et nii on näiteks, et nüüd näiteks, et sul nüüd on soolevähk äkki või midagi muud hirmsamat või vähem hirmsamat. Aga ta suudab seda anda siis sulle sellise ülevaate. Ja kui keegi ütleks mulle, et näed, et sul võiks, et see kuidagi aitaks sul mingit niisugust asja teha, siis võib-olla see $600 ja $7 kuus ei tundugi nagu väike raha, aga Eestis seda veel osta ei saa. Nii, aitab küll. Teeme küsimused. Ja, aitäh erakordselt põneva kogemuste jagamise eest. Ma vahepeal natukene peegeldan ka seda, mis siis meil siin Slidos on toimunud ja on meil käimas küsitlus, et kas te igapäevaselt ka AI-d kasutate. Praegu siis vastanutest üle 80% ütleb, et nad kasutavad ja on vähe neid, kes ei kasuta, nii et seda eduelamust on siis järelikult neile vaja. Mis see esimene eduelamus võiks olla? Küsin, et kes üle 5 kasutab? 5 erineva AI lahenduse? Paar tükki. Et proovige jõuda sinna umbes 10 plussi kanti vähemalt. Et siis tekib selline võrdlusmoment. Et teinekord on see, et kui ma küsin chatilt, võib-olla ma arvan, et Claude AI, Perplexity või Google Gemini võib anda hoopis nagu sellises mõttes sobivama või parema vastuse mulle.
ma siin eduelamusest rääkides, väikesed sellised enda kogemused ka, et ma püüdsin leida, mõtlesin, otsin sooduskoodi, rentisin välismaalt auto ja juhuslikult andiski mulle ühe koodi ja ma investeerisin siis 3 kuu chati selle tasusse. Nii et väike siuke eduelamus. Ja teine asi oli see, kuna ma väga palju inglise keeles pean igapäevaselt tööasjus suhtlema ja hakkasin siis ka kirjutama eesti keeles sisse, et tõlgi inglise keelde, aga siis hakkasin kasutama seda helisalvestit ja kuna chatis, GPTs, mida mina kasutan, seal on väga hea inglise keele tõlk või translaator, et see ülihästi on seda asja teinud ja tõesti see on olnud selline väga hea tunne, et ülipalju on aega niimoodi kokku hoitud, ma olen saanud inglisekeelseid kirju kohe ja näiteks edasi saata oma koostööpartnerit. Ja, kasutatakse täna hästi palju chati seda vestlusformaati selleks, et rääkida mitte ainult inglise keeles, vaid ma võin õppida, suhelda ka hispaania keeles ja teistes keeltes. Juba on YouTube'is tulnud välja lahendused, kus siis inglise keeles üles laetud video on automaatselt sama lingi pealt, on ju, inimene räägib ka nii, et suu liigub ka teises keeles. Mina oma viimasele videole sain panna YouTube'is peale soomekeelse ja inglisekeelse ja ma mõtlen, et ma teen prantsusekeelse ka, et ma oleks lahe nagu. Aga eesti keeles, kui ma räägin, siis minu see suu liikuma ei hakka. Nüüd aga sellest tasulisest ma tahaks küll mainida seda, et igal juhul nagu soovitan nagu selle näite järgi ka, mis ma siin sellest tulnukast rääkisin. Ükskõik, mis lahendust te kasutate, pange endale see märge kirja, et 6 aja pärast kustutate ära või kui te võtate 6 aja selle subscriptioni. Igal juhul kustutage ära. Chat ei paku teile soodukat, ma arvan, seal niisugust võimalust ei ole muidu seda taga. Aga väga paljud lahendused tulevad teile kohe. Kuule, äkki sa soovid nüüd poole hinnaga seda. Ehk siis, ja kui te kustutate ära ja isegi ongi, et nüüd kustud ära, siis pärast seda te saate aru, palju paremini aru, kas mul seda lahendust ikkagi oli vaja. Kes veel siin tasulist chati või Google'i Geminit mingit asja ei kasuta, proovige ära, Google'is seda Gemini tasulist versiooni saate 14 päeva täitsa tasuta kasutada, siis ei maksagi midagi ja pärast seda, kui te olete harjunud nagu vestlema ja saate aru, et nüüd on midagi näinud rumalamaks või nüüd tuleb see piirang tuleb kohe peale, et mul tegelikult oleks vaja, siis te suudate ka endale ära põhjendada, et miks ma peaksin seda lahendust nagu kasutama või selle eest maksma. Nii, aga jõuame ka mõned küsimused ja siis on väike kohvipaus ja siis me läheme põneva paneeli juurde. Üks selline väga praktiline asi, et kas on juhtumas areng või tuleb ette ka sellist asja õige pea, mida me näeme, et AI kasutamiseks ei pea kasutama näiteks sadu erinevaid lahendusi, vaid ongi üks aken, kus sa saad siis kõik erinevad mingisugused moodulid ära kasutada ja ühest aknast siis seda kõike juhid, mida sa tahad lahendada. Ja see areng on olnud selles maailmas selline, et kõigepealt on hästi palju need samad 41,000, vaadake see There is an AI for that. Iga asja jaoks on eraldi mingisugused oma lahendusi siin ehitatud. Näiteks ma arvan, 2 aastat tagasi oli mina üks esimesi, kes Eestis siin hakkas kasutama niisugust asja nagu audiopen. Audiopen oligi see, et ma räägin oma mõtted siia ja siis mul tekivad juba sinna, ma ei tea, lähen kontorisse, siis ma saan sellest mingi meili teha, ma saan sellest artikli teha, põhimõtteliselt räägin asja sisse. Täna teeb ChatGPT niisugust asja ära. See sama FreePic, mis ma siin näitasin, see on üks paljudest kohtadest, aga mis koondab üle 10 või 20 erinevat pildi- ja videomudelit ühte kokku. Ma ei pea erinevates kohtades nagu käima, et seda asja nagu teha. Ma kasutasin, aga praegu enam nii palju ei kasuta, kes selle nimi oli ChatHub. ChatHub on niisugune koht, kes nagu väga palju AI-d ei kasuta, aga ikkagi siiski kasutab. Seal on võimalus siis küsida mingi küsimus ja ekraanile soovitavad, et on ikkagi suurem ekraan kuskil kontoris, saada niimoodi, et on 6 erinevat AI seda vestluspartnerit. Küsite ühe küsimuse, korraga hakkab jooksma teile 6 ChatGPT, Gemini, Cloud. Selle tasulise versioon oli umbes ka seal kas 15 või 20 eurot. Et põhimõtteliselt selle sees on juba tasulised teised lahendused. Aga need on mingisuguste piiridega. Et ma ise kasutasin, nagu täna on jäänud kuidagi kõrvale, aga kes tahab järgi proovida, et siis see on niisugune väike võib-olla ajavõitmiskoht, et ma tahangi teada, et milline mudel kõige paremini vastab. Ja jõuame võtta ka veel ühe küsimuse. See puudutab nüüd
info jagamise piiramist, et üks küsija küsib siis, mis sa arvad sellest, et hiljuti käis läbi AI info jagamise piiramine, et see nõustaks näiteks kriitilistel teemadel nagu õigusabi ja meditsiinilised asjad, et kuivõrd seal võib juhtuda, et AI näiteks ei hakkagi nõustama sellistes küsimustes, mis puudutab kriitilisi otsuseid, mida inimene peab vastu võtma. Jaa, ma arvan, et alati on parem tugineda inimlikule lollusele, sest siis saab kedagi panna vastutama. Ehk siis väga tihti me teeme, mitte ainult AI, aga põhimõtteliselt, kui me Google Mapsi järgi sõidame Pärnusse, aga lõpetame kuskil järves, sest Maps näitas niimoodi, siis meil on siis see inimene, kes sõitis, tema ütleb, et selles on Google Maps süüdi. Ja sama tahetakse ka AI puhul nagu selles mõttes välistada, et võib-olla siis las olla see inimene siis süüdi, et siis saab see vastutus on nagu parem. No nii, aga teeme Riigole vähegeva aplausi. On aeg võtta kokku taas väikese meenega esineja pingutus siin ja nüüd siis on väike kohvipaus ja siis tuleme paneelarutelu juurde, nii et kohvilaud seal serveeritud. Olge lahked, palun.